Оттон Амма Чакырыгар бу күннэргэ ойуур күөллэрин уута туолан дэриэбинэҕэ халыйан киирдэ. Чакыр нэһилиэгэр маннык улахан хайа түһүү икки сиргэ баара биллэр. Муксун диэн ааттаах сиргэ күөллэр уулара тоҕута түһэн, муостаны алдьатан улахан хоромньуну таһаарда. Бу быһылааҥҥа биир ынах былдьанна. Амма улууһугар суос-соҕотох өрүс уҥуор турар иккис Чакыр нэһилиэгэ хаһыс да сылын туруорсар боппуруоһунан, дэриэбинэ сирэ хайыта баран улахан аппалар үөскээһиннэрэ буолар. Тоҕуһуна сылларга Сибирскэй шелкопряд үөскээн, ойууру сиэн, от-мас кэхтэн, күөллэр уулара туолан, нэһилиэккэ халыйа сүүрэ киирэн, сир хас да сиринэн быһыта барда. Аппалар сылтан сыл аайы улаатан, дириҥээн иһэллэр. Бу күннэргэ Муксун диэн ааттаах сиргэ улахан уу иккис төгүлүн халыйан киирдэ. Урукку сылларга эмиэ хаста даҕаны иһирбит алдьанан күөллэр көһө сылдьыбыттара. Аны бу быйыл ото күүскэ барда. Бу биһиэхэ бу нэһилиэккэ улахан хайа түһүү икки бар. Оппотнай диэн ити дэриэбинэ ынара өрүһүнэн үөһээ өттүтүгэр бар. Онно бу Муксун диэн аллара. Ынара хайа түһүүбүт маннааҕар өссө дириҥ, улахан. Муксуҥҥа ынах сүөһү иитинэн дьарыктанар улахан хаһаайыстыба, баһаарынай чаас, хас да ыал олорор. Онон бу күннэргэ баһаарынай чаас байыастара дьуһуурустуба олохтоон кутталы туоратарга үлэлэһэллэр. Бастаан буолла сүөһүлэр анараа биэрэккэ хаалбыттар этэ, олору туораппыппыт. Биир сүөһү устаһыспыта, онтон үчүгэйдик таххыбыта устан иһэн олору туораппыппыт. Уонна буолла дежурство олохтообуппут. Кимнээҕэр да олохтоохтор долгуйаллар. Ынахтаах, сүөһүлээх дьон мэччириҥҥэ барбыт хороҕор муостаахтарын маныыллар. Бүгүн итини өрүс тугар түспүттэрэ үс тугар көмөлөөн таһаардыбыт элбэх буолан. Оны бу күндүгүн биир сүөҥҥэ хайаабыта. Инник кэлэ туралар дии. Пока хаан куурар угута хайырдылы. Чакырдар хаһыс да сылларын бу боппуруоһу бырабыыталыстыба отчуотугар туруорсаллар. Онон быйыл республикаттан көмө өйөбүл оҥоһулуо диэн эрэл санаалаахтар. Лия Станиславская, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.